Pamiarsa, ring tengahing pikobet pelawak Petruk sane mawasta I Nyoman Subrata sane nglimbak ring Ambaralaya saking kramane nyelehin mangda pikobet inucap digelis kapuputang. Mawinang daweg riin bebanyolan kruna kasar sakadi inucap sampun ketah kawigunayang seniman lawak. Kantun nglimbaknyane pikobet nenten dadosnyane Pekak Petruk saking Bangli masolaring PKB, polih penampen saking kramane. Kramane nureksain kruna kasar sane kawigunayang ring pementasan kesenian drama gong wiadin bondres, sampun ketah kapanggih tur mamargi. Nanging wau ritepengan mangkin wenten pelarangan nganggen kruna kasar saking baga sane wenang ring pamargin PKB. Kramane taler ngicenin imba sakadi krama Buleleng sane sampun ketah serahinannyane nganggen basa kasar antuk mabebaosan sareng sawitranipun sane nenten nangiang pikobet. Kramane nureksain pikobet inucap mangdane nenten kalanturang malih, mawinan lawakan Pekak Petruk sampun nglimbak kantos pentas ka dura Bali. Kramane ngaptiang Petruk sida masolah malih ring pentas kesenian Bali utawi PKB, santukan kantun wenten akeh penggemar Petruk sane nyantosan Pekak Petruk. Pekak Petruk. Kalau menurut tiang untuk hiburan di masyarakat umum itu standar itu. Tapi menurut sekarang katanya untuk biar tidak dicontoh sama anak-anak itu dilarang sama, apa namanya, yang berwenang pihak dalam hal itu. Tiang beri contoh misalnya seperti semeton kita di Singaraja, bukan, maaf, bukan maksud menjelekkan, karena sudah kebiasaan beliau-beliau di sana tuh berbahasa kasar untuk, apa namanya itu, berbicara antara kolega atau teman-temannya sendiri, tidak bermasalah. Tiang, cara tiang nika masalah Kak Petruk nika sebetulnya tidak perlu lagi dibahas, tidak perlu dimasalahkan. Tapi yang apalagi menurut Pak Petruk nika ya sudah di luar Bali, sudah diterima dengan masyarakat di luar Bali. Ya. Orang dia mungkin sudah terbiasa begitu ngomongnya kasar, tapi dalam hatinya dia tidak begitu kasar, gitu. Perlu dimasalahkan. Sama dengan orang Buleleng, orang Buleleng juga kan orang udah kasar suaranya, "Oh, gitu, cai, nani, ini," padahal di dalamnya bersih. Ya, maksudnya itu tidak, apa namanya, tidak akan menyebut namanya siapa itu namanya, siapa yang kasar itu. Aduh lah, segala modelnya gitu. Cara tiang, nah, kalau mau lagi Pak Petruk lebih baik pentas lagi gitu lah. Karena masih banyak penggemarnya Pak Petruk. Mungkin yang ada yang di WA, di YouTube, ataukah di, apa namanya lagi, di HP-HP itulah. Banyak yang kadang-kadang yang ndak seneng sama si Petruk uangnya, tapi yang senang masih dia menerima, yang senang mungkin dijelekkan dia begitu, ngene, dijelekkan dia. Pro kontra di Pro kontra itu masalah. Itulah menurut tiang itu dia ada kayaknya itu tidak boleh lagi, tidak perlulah lagi diperpanjangkan itu. Apalagi Pak Gubernur bilang favoritnya dia itu. Kalau dia boleh tidak menghibur kita kan bisa-bisa sepi lagi dramanya begitu. Ring galahe lintang, Pekak Petruk taler sampun ngwedarang majeng Bali TV, risampune rame gatra ring media sosial, seniman saking Bangli puniki nugesang, nenten pacang masolah ring drama gong Pesta Kesenian Bali. Petruk taler nugesang sampun mutusang mapamit saking paguyuban drama gong. Indrawan, Bali TV.